Zaj no mas kuv yuav tham me ntsis txog kev cog lus haus ntshav tes, mas tej yam no mas luag tej laus yeej hais tias tsis zoo ua tiag tiag na. Kev cog lus haus ntshav tes li no mas nws muaj dab heev li. Thaum uas ib tug tau ncaim ib tug mus lawm ces ib tug yuav tsum los tos kom tau ib tug mus xwb xwb li. Yeej tsis lam muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug los yog ib khub niam txiv twg hais tias cog lus haus ntshav tes lawm, es ib tug ncaim mus lawm, es ib tug yuav nyob ua neej mus kom txog hnub laus li, tsis muaj li na. Vim rau qhov tias twb cog lus muab tee ntshav ntawd los mus cog lus ua pov thawj hais tias sib nyiam npaum li no, ces yog li ntawd thaum ib tug tau ncaim mus lawm ces mus txog lawv tsis pub mus thawj thiab, lawv thiaj li kom nws rov qab los mus tos kom tau, es yuav tsum ob leeg mus sib tham kom tag mas thiaj li yuav mus thawj tau thiab. Yog hais tias leej twg xub mus lawm ces yeej yuav tsum rov qab los mus tos kom tau ib tug xwb. Mas tej kev cog lus haus ntshav tes no yeej tsis zoo ua tiag tiag na. Mas yav thaum ub thiaj li muaj xwb, ho nyob rau txheej tam sim no tej zaum yuav tsis muaj lawm. Es zaj no mas yog ib zaj muaj tseeb kawg na, tsis yog hais tias lam tau lam tham. Tej zaum muaj nej qee leej qee tus nej kuj xav hais tias khwv tswv yim los mus tham dag neeg, dag lom zem xwb, tab sis tsis yog na. Zaj no yog ib zaj muaj tseeb tiag tiag na. Yog li ib tsoom phooj ywg nej ua tib zoo mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab es nej thiaj li yuav nkag siab. Nyob teb chaws Nplog hauv lub zos Xus Yuaj uas yog nyob ze rau ntawm sab Looj Ceeb, lub zos Xus Yuaj, zaum no nej tsis paub lawm na. Lub zos no mas thaum xyoo 2018 ntawd ces nom tswv lawv kuj tau tuaj muab lub zos no nyaib tawm, ces lawv muab teev ua ib lub khaj fais fab, los yog ua ib lub pas dej rau kwv tij neej tsa los yog cov pej xeem sawv daws tau siv ua fais fab lawm. Yog li ntawd zaum no nej thiaj li tsis paub lub zos Xus Yuaj no lawm. Kuv ntseeg tau lawm hais tias muaj nej coob leej coob tus tej zaum nej kuj tau nyob lub zos no tawm los lawm thiab. Yog hais tias nej tau hnov txog lub zos no lawm tej zaum nej yeej nco txog nej lub qub zej qub zos, thiab nej yeej paub txog zaj dab neeg uas kuv yuav tham tom ntej no. Thaum xyoo 1980 ntawd nyob rau lub zos Xus Yuaj, ces txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, khub hluas nkauj hluas nraug no nkawd kuj sib tham los tau peb lub hlis. Tus hluas nraug lub npe hu ua Thaiv, ho tus hluas nkauj no lub npe hu ua Yeeb. Nkawd kuj yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib nyiam kawg li. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd lub teb chaws nyuam qhuav pib tiaj tus xwb, tsis paub hais tias xyov lawv puas yuav nyob tsheej rau lub zos ntawd. Tus hluas nkauj thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias kom nkawd sib yuav. Nyob rau teb chaws toj siab ntawd ces tsis zoo li siab xav. Tej yim muaj los lawv kuj muaj nyiaj thiab, ho tej yim txom nyem ces lawv kuj tseem txom nyem kawg li thiab, rau qhov lub teb chaws nyuam qhuav pib tiaj tus kiag xwb. Ces thaum no tus hluas nraug Thaiv ntawd los kuj tseem txom nyem tsis muaj nyiaj thiab. Ces nws yeej nyiam tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus li, tab sis tsis tau muaj nyiaj ces tsis pom qab yuav yuav li cas. Ces yog li ntawd tus hluas nraug thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias kom ua siab ntev li ob peb lub hlis ntxiv, yog hais tias nws nrhiav tau nyiaj lawm no ces nws mam li yuav tus hluas nkauj ntawd xwb. Tab sis tus hluas nkauj ntawd nws kuj xav hais tias tsis paub hais tias tom ntej no xyov lawv puas yuav nyob tsheej rau lub zos ntawd los tsis tsheej, xyov lawv tseem yuav khiav rau ub rau no, xyov lawv tseem yuav khiav hla pes tsawg lub zos los tsis paub. Ces yog li ntawd tus hluas nkauj thiaj li hais tias, yog koj yeej yuav yuav kuv thiab yog koj yeej nyiam kuv tiag tiag ces koj puas kam wb cog ib lo lus haus ntshav tes, es txawm yog hais tias lwm hnub kuv ho tsis nyob lub zos no los yog koj ho tsis nyob lub zos no lawm, ib leeg ho khiav mus nyob rau ib qho lawm los yuav tsum sib tos kom tau. Ces tus hluas nraug tsis pom qab ua li cas thiab nws thiaj li hais tias ua li ntawd los tau kawg. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li mus rau puag tim roob muaj ib tsob ntoo nyob pem qaum kev. Nkawd mus ncig ncig txaus ces txawm los mus nkaum ntxoov nyob rau ntawm tsob qab ntoo ntawd, ces txawm los mus de tau ib daim nplooj ces coj los mus cog lus rau tsob ntoo ntawd lauj. Thaum uas nkawd cog lus tag nrho tau li ntshe yog ib thiv los yog ib vij xwb, ces txawm muaj ib hnub tus hluas nraug uas yog Thaiv ntawd nws txawm mus yos hav zoov no na. Nws mus yos hav zoov ces nws txawm mus pom ib xub nas kos ces nws txawm mus khawb xub nas kos ntawd. Ces nws muab xub nas kos ntawd luaj kom dav es nws ho zoo khawb thiab ces tsis paub hais tias xyov nws khawb li cas li. Ces nws txawm khawb mus raug ib lub hoob pob ces tawg tib teb nws tuag kiag rau sij hawm ntawd. Cov neeg nyob tim zos lawv hnov hoob pob tawg lauj ces lawv mam li khiav tuaj mus saib. Ces tuaj mus saib ces ub, raug thaiv tuag lawm lauj. Ces sawv daws mam li muab thaiv kwv coj los rau tim zos. Ces ub, thaum no tus hluas nkauj tuaj saib ces tus hluas nkauj quaj heev lauj, tsis paub yuav ua li cas li. Ces lawv twb muab tus hluas nraug ntawd coj los mus tha tag, twb muab coj mus zais tag lawm na. Ces thaum no tshuav tus hluas nkauj nyob lawm xwb, nws xav hais tias tus hluas nraug tsis nyob lawm, nws txawm yuav tos los tus hluas nraug tsis tawm qhov twg los, rau qhov hais tias nws tau tso lub ntiaj teb tseg mus lawm. Ces nws thiaj li ua ib siab mus yuav ib tug txiv Hmoob Lauj. Ces nws twb yuav nws tus txiv Hmoob Lauj no los mus txog rau xyoo 2016 uas yog niam qhuav dhau los mus tsis ntev no xwb na. Ces nkawd twb muaj yog ob tug ntxhais lawm, tus ntxhais hlob twb muaj thaj tsam li 14 hab 15 xyoos twb pib tiav hluas nkauj lawm na. Ho tus yau ces muaj thaj tsam li 12 hab 13 xyoos lawm thiab. Tsis tas li ntawd los tseem muaj ib plab tab tom yuav los mus so thiab. Ces lub caij ntawd yog lub 9 hlis ntuj uas yog cov nplej tab tom pib txhawv zom zaws lawm thiab. Ces nyob rau tej sab teb chaws no ces muaj muaj noog los noj nplej thiab. Thaum uas cov nplej pib txhawv dawb vog, pib ua lub txhuv ua kua mis dawb vog ntawd ces pheej muaj muaj cov noog los mus muab xais muab tom ces yog yus tsis mus nyob pem teb pw ntaus cov noog ntawd ces ob peb hnub peb plaub hnub xwb ces koj mus txog ces yus cov nplej xiam tag li. Ces ub, tus poj niam ho tab tom los mus nyob nruab hlis rau lub sij hawm ntawd thiab lauj. Ces tus poj niam twb los mus yug tau ib tug me ab tub, twb tau peb hnub ces twb muab hu plig tag lawm. Ces thiaj li kom tus ntxhais hlob ntawd nyob hauv tsev nrog tus leej niam ntawd tau txib thiab ntxhua tus leej niam ntawd tej khaub ncaws tej, thiab tau ua zaub ua mov tej rau tus leej niam noj. Es tus leej txiv yuav coj tus ntxhais yau ntawd ua nkawd luag nkawd mus pw pem teb ntaus noog, los yog lawv cov noog ntawd. Ces ub, hmo ntawd kiag xwb ntag lauj, tus leej txiv thiab tus ntxhais yau nkawd mus pw pem teb lawm. Ces hmo ntawd tshuav tus leej niam thiab tus ntxhais hlob thiab tus me ab uas nws qhuav yug ntawd, lawv peb leeg pw nram zos no xwb. Ces pw txog ib tag hmo, ces ua cas nws rov qab npau suav mus pom nws tus hluas nraug. Tus hluas nraug ntawd txawm los khob khob qhov rooj no lauj, Nej puas nyob tsev os? Khob khob qhov rooj nrov nrawj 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 no ntag lauj, Nej puas nyob tsev os? Tus poj niam sawv tsees los mus qhib, ua cas tseem yog nws tus hluas nraug puag thaum ub, tseem hu kiag nws lub npe hluas nkauj thaum i uas hu ua Yeeb ntawd ntag lauj. Ces ub, hais kiag rau nws hais tias, Koj los mus yuav txiv ntev heev lawm, es kuv tsis tau mus thawj thiab li, es kuv laj laj nyob li lawm, vim yog thaum i wb tau cog lus haus ntshav tes lawm, es lawv tsis pub kuv mus thawj thiab. Lawv hais tias yuav tsum coj kom tau koj nrog kuv mus, es lawv thiaj li yuav kam tso kuv mus thawj thiab. Yog li koj twb los mus yuav txiv ntev heev lawm, ces hnub no kuv rov qab los lawm, kuv yuav los coj koj nrog kuv mus na. Ces ub, tus poj niam tsim dheev los ua cas ntuj teb ntuj tag hmo, hnov aub tej mas tom zom zaws puag pem tej puag nram tej tuaj xwb, hnov ib ce txias zias tsis tau luag kiag li. Ub, ua cas lam npau suav pom tus qub hluas nraug puag thaum i wb cog lus haus ntshav tes ntawd. Ces hmo thib ob ntawd los tus leej txiv tsis tau los pem teb los thiab. Ces nyuam qhuav noj hmo tag nrho, nyuam qhuav mus xwv kiag tus me nyuam pw tsaug zog xwb ces kom tus ntxhais hlob ntawd los nrog tus me nyuam pw, ces nws tawm mus da dej tej tag nws mam li los pw no lauj. Ces nws txawm mus da da dej tsaus ntuj ntawd ces pheej ywg cov dej rau saum taub hau los. Ces pheej ywg ces pheej qi muag ces pheej muab tes txhuam qhov muag ces mam li rov qab rua muag. Ua cas nws pheej ywg pheej ywg dej li ntawd ces nws pheej qi muag pheej rua muag ua cas pom tib tug dub nyos sawv kiag pem nws hauv ntej no lauj. Nws ceeb teb plaws ua dab tsi ne, ntsia kiag nruj nruj ua cas tsis pom dab tsi li. Thaum no ces ub, nws plaub hau xob vog tsis tau luag li ntag lauj. Cia li tso plhuav ntawd ces cia li khiav ceev ceev los rau hauv tsev kaw nkaus qhov rooj rau xwb. Ces ub, nws cia li pib tsis tshua tau luag lawm lauj. Pw hmo ntawd txog ib tag hmo xwb ua cas nws txawm hnov ua luj loog ntag lauj, aub tom tom thaj tsam ntawm lawv lub tsev ntawd kawg li. Nws mloog mloog ua cas zoo li hnov leej twg hu hu nws lub npe lauj. Yeeb, Yeeb. Nws tsis tau luag ces nws thiaj li tsa kiag nws tus ntxhais hlob sawv, nkawd thiaj li sawv los nyob tawm fais tej, twb yuav kaj ntug ces mam li rov qab pw. Nyuam qhuav pw zoj tsaug kiag ib tsig zog xwb ntag lauj, ua cas rov qab pom nws tus qub hluas nraug uas yav tag nws cog lus haus ntshav tes ntawd rov qab los mus hais rau nws ntag lauj. Ob Yeeb, koj twb yuav txiv tau ntev ntev no lawm, es kuv laj laj nyob li nyob los txom txom nyem kawg li, es kuv tsis tau kev mus thawj thiab. Es lawv hais tias yuav tsum coj koj nrog kuv mus, mas kuv thiaj li yuav mus thawj tau thiab. Es kuv yuav los coj koj nrog kuv mus nawb. Los mus ua npau suav li no rau tus poj niam no tag ces tsim dheev los ua cas qaib qua zom zaws tab tom yog 5 moos yuav kaj ntug, thiaj li tsa kiag nws tus ntxhais hlob sawv los mus ua tshais noj. Txij kiag npaj ntawd los ces nws cia li pib pom ub pom no lawm ntag lauj. Tsaus ntuj zuag xwb ces nws tawm mus tso zis tej ces nws pheej pom tib tug dab tsi dub nyos li nyob nyob tav su nrig los pheej hais tias pom ib tug dab tsi nyob ntawd mas yeej tsis tau luag li. Thaum ntawd los twb tsis tau puv hli thiab na, ces tus poj niam cia li pib pom ub pom no li ntawd lauj, tsis paub tias yuav ua li cas. Ua neeb kho, ua neeb saib, ua neeb quas los lawv yeej quas tsis tau li, rau qhov tej yam no heev dhau heev lawm. Ces tshuav tib lub tswv yim hais tias kawg coj mus ntseeg Vajtswv coj mus lawb dab lawm xwb. Ces lawv thiaj li muab coj mus ntseeg Vajtswv los yog coj mus lawb dab tag, nyuam qhuav los kiag hmo ntawd xwb ntag lauj. Ces ua cas nws qhuav qhuav siab kawg nkaus li, tsis paub hais tias xyov yog ua cas. Tej zaum ntshe yog nyob nruab hlis ntev thiab tsis tau noj ub noj no thiab ces ntshe nws qhuav siab heev li. Ces nws txawm nqhis ib qho nqaij npuas xyaw ntsuag xyoob no na hmo ntawd. Los mus pw hmo ntawd kaj ntug ces thiaj li tsa tus ntxhais hlob sawv los mus ua tshais. Ces hnub ntawd tus leej txiv yuav rov qab mus pem teb mus saib nplej, saib cov nplej ho puas tau txhawv txhij thiab cov nplej ho twb yuav pib siav lawm. Ces tus ntxhais hlob sawv los mus ua tshais tag ces thiaj li los mus npaj tus leej niam lub lauj kaub es yuav hau ib qho zaub rau tus leej niam noj no. Ces los muab tus leej niam lauj kaub qhib hlo ua cas pom ib thooj nqaij liab ploog nyob kiag hauv lub lauj kaub ntag lauj. Qhov nqaij no puas yog koj yuav los yog txiv neb puas tau yuav? Ua cas muaj ib qho nqaij nyob hauv koj lub lauj kaub? Tus leej txiv thiab tus leej niam nkawd mam li los saib ces ua cas tus twg los tus tsis tau yuav ntag lauj. Nug kiag ob tug ntxhais los ob tug ntxhais tsis paub li. Ub, ua cas txawv ua luaj li, pw ib hmos kaj ntug no xwb ua cas cia li muaj ib thooj nqaij nyob hauv lauj kaub no. Ub, kav liam tsis noj ces cia li muab pov tseg lawm. Ces hnub ntawd tus leej txiv rov qab mus pem teb, ces hnub ntawd tus leej txiv rov qab mus pem teb mus saib cov nplej seb ho puas tau txhawv txhij li cas. Ces ub, tshuav tus poj niam nrog rau ob tug ntxhais los nyob no tsev ces lub sij hawm ntawd ntshe twb yog 10 moos yuav tav su lawm ntag lauj. Ces tus poj niam txawm qhuav qhuav siab, nws twb qhuav siab puag nag hmo los lawm uas yog nws nqhis ib qho nqaij npuas xyaw ntsuag xyoob li. Ces twb yuav tav su ntawd lawm ces nws thiaj li xav zoj hais tias twb yuav puv hli lawm thiab ces tej zaum nyaj yuav noj tau tej yam ntawd lawm. Ces nws txawm mus tshawb tsuag tsuag tau ib qho nyiaj ces nqa khiav kiag tuaj mus rau nram taj laj nplog nram no ces los mus yuav tau kiag ib qho me nyuam nqaij npuas thiab ib qho ntsuag xyoob qaub ces nqa kiag coj los mus txog ntua pem tsev pem no ces muab txhoov tsuag tsuag hau noj su kiag. Nyuam qhuav noj kiag tag nrho ob peb diav poob kiag hauv plab xwb ua cas hnov taub hau kiv lees ntag lauj. Ob, thaum no ntsia tom tej pem tej ces daj vog ho taub hau kiv lees xwb lauj. Tsis muaj leej twg nyob li lawm thiab lauj, tshuav ob tug ntxhais xwb ces tsis paub dab tsi li. Ces tus leej niam nkees nkees ces cia li mus pw nrov toog tom txaj lawm xwb lauj. Ces yeej tsis muaj leej twg paub hais tias noj phiv lawm yuav mus nrhiav tshuaj los daws li na, rau qhov hais tias cov Hmoob uas nyob rau npab nauj ntawd no los tus paub lawm los kuj paub thiab, tus tsis paub los noj phiv li ntawd los lawv yeej tsis paub tshuaj rau li thiab. Ces tshuav ob tug ntxhais xwb ces yeej tsis paub dab tsi li thiab lauj. Tsuas paub hais tias niam noj mov tag ces niam nkees nkees niam cia li mus pw lawm xwb no ces twb nyob ntev ntshe li 2 xuab moos lawm ua cas tsis pom nkawd niam sawv li. Tus me ab twb quaj heev li lawm, twb tshaib mis kawg li lawm ntag lauj. Ces ub thiaj li mus tsa nws niam ua cas tus niam tsis sawv li. Mam li mus diaj diaj ub ua cas tsis ua pa li lawm ntag lauj. Ces thaum no ob tug ntxhais poob siab nthav lauj, mam li khiav mus hu lawv cov txheeb ze ces mam tuaj saib ces ub tus poj niam twb tuag lawm. Ces mam li khiav tuaj mus hu raws tus leej txiv puag pem teb ces mam li khiav los txog tsev ces tsis pom qab yuav ua li cas ces cia li muab tus poj niam ntawd tha tau peb hnub ces muab coj mus zais lawm xwb. Ces tshuav tus me nyuam ntawd nyob ces lawv yuav cov mis a has mis tab laj ntawd rau noj ces kuj tu tu tus me nyuam ntawd kuj loj lawm. Ces lawv twb nyob los mus txog rau xyoo 2018 ntawd lawm na, cov nom tswv lawv txawm yuav pib teev ua ib lub khaj fais fab rau ntawm lub zos Xus Yuaj ntawd. Ces lawv thiaj li muab cov Hmoob los yog cov pej xeem nyob rau lub zos Xus Yuaj ntawd nyaib los nyob rau sab Xais Xus Npus ntawd. Ces tam sim no tus leej txiv Hmoob Lauj thiab ob tug ntxhais thiab tus tub los tus me nyuam ntawd, lawv plaub txiv tub no tseem muaj txoj sia nyob na, tam sim no lawv nyob rau sab Xais Xus Npus ntawd. Es zaj no kuv kuj tau kev tso cai los ntawm tsev Hmoob no lawm. Es kuv muab tham thiab muab piav li no rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb na. Txawm yog ho tham tau zoo li cas los peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb es txhob muab ntaus nqi dab tsi na. Es yog leej twg ho nyiam thiab no los pab kaum like kaum share pab tiv tam kuv tshooj YouTube no thiab ua tsaug ntau na.